c'est un poème qui s'appelle Contemplation de l'arbre. Le livre Invention de la Terre renvoie à cette fête qui est très importante chez les orthodoxes, qui est liée à la découverte de la croix par l'impératrice Hélène, invention de la croix, c'est-à-dire découverte de la croix, et c'est à partir de là que j'avais trouvé ce titre du livre. Et donc il y a au cœur du livre une contemplation de l'arbre, puisque la croix, c'était au même endroit que s'était dressé l'arbre de la connaissance du bien et du mal. C'est là qu'est dressée la croix du Christ. Sur cet arbre de la connaissance du bien et du mal, il n'y avait pas, comme on le raconte, des pommes, mais un fruit symbolique qui signifiait le fait de s'emparer du propre de Dieu, c'est-à-dire l'aptitude à définir le bien et le mal, et donc un fruit. Et sur l'arbre de la croix, il y a ce fruit qui est le Christ, à la fois grand prêtre et offrande. Et donc le fruit et le pressoir, ce qui est dans certains vitraux, on voit le pressoir mystique, le corps du Christ qui est pressé comme le raisin pour donner le sang. Alors j'avais mis ça au cœur de ce livre, et il y a à travers Rembrandt, donc c'est la première section de ce poème que je voulais lire, cette méditation justement de ce que peut être la croix du Christ, quelque chose qui hante toute l'œuvre de Rembrandt. En ce temps-là vivait Rembrandt, l'opulente, la fière Amsterdam, convoitait l'univers d'une algèbre de lignes sur les cartes des mers, tandis qu'au ciel mouvant des canaux d'ombre tanguent, un ventre plat de barques, un reflet de navire. Vêtus de noir, austères, des marchands taciturnes, le cou noyé dans une fraise blanche, discutaient aux croisées des fenêtres. La mort sollicite pinceau et cet étrange duo du vivant illusoire et son ombre certaine. Sans elle, dans le silence, quel chant, couleur mêlée de nuit, où point la joie de la lumière. J'ai frémi dans le crépuscule et le vieil or et cette odeur de cuir. Qui donc es-tu, homme aux joues rondes? Tu regardes, quiconque longuement aussi te considère, terre de sienne, vieux brun, et ses bijoux sur les splendides lueurs fauves, et ses yeux ronds dans le silence inamovible du regard. Les autres yeux naguère ont mesuré le champ de la lumière. Qui suis-je dans ce temps? Qui sommes-nous, ignorants de nous-mêmes, dans cet été trop bref que menace l'hiver? Tout semble dire encore, je suis poussière, habitant de la ville, à la vie si rapide, perdu parfois dans une ébriété sauvage de tempête, l'eau tout à coup balayant florin d'or, vaisselle et ce fugace éclat de nos visages. Si éphémère est vaine une vie d'homme, une fortune d'homme, engloutit le navire et les heures trop promptes, le trop faible savoir. Mais lui, devant le chevalet, en ce temps d'eau qui tremble sur les canaux, et le carreau limpide, et l'œil étincelant, et nous sortant du Louvre, dans le tunnel étroit sous terre, entre tant d'inconnus, serrés parmi ceux que la mort a choisis, la main sur la barre en métal dans la longue voiture, nous cheminons encore. Soupirs et bruits de roues vers Étoile ou Vincennes. Et nous songeons à toi qui nous regarde et nous enseigne l'art de voir et la profondeur. Tu la contemples, ton visage irradie, à nous d'apprendre, tout visage est mystère. Qui sait déchiffrer l'ombre et le silence? Un autre poème d'un autre genre, sur les canards. Les canards. Les canards plongent dans l'eau captive, créant des cercles infinis. Le portulan du ciel hésite, on voit la huppe de leur croupe se dresser. Puis la tête remonte et ils s'ébroutent aux puretés obscures du printemps, parmi deux haies de peupliers qui les observent, en tremblant gris de feuilles d'argent vert. Alors l'eau pacifiée s'en retourne à la tâche de rendre au ciel un règne et à la terre l'éclat des jours lointains, des jours heureux. J'ai tant cherché les mots pour célébrer la fin des mois d'hiver, l'ombre s'esquive, tout vit de sa vie magnifique, Dieu crée dans le silence un monde ancien, toujours nouveau.
Tout simple et digne ici respire et salue l'air de mai très bleu et gai dans la stabilité nouvelle de ses formes, le tremblement des feuilles, les couleurs neuves recréées. Les deux canards poursuivent leur navigation sur l'ombre et le feu gris de la saison, parmi les arbres assaillis de verdure jusqu'aux genoux, et la jubilation sur l'eau vivante, hachée d'éclairs. Un autre... Voilà. Alors sur le cap Sounion. Mer, roseraie bleue, sous le ciel bleu, la terre s'obscurcit tout autour. Mer palpitante, à peine irisée de vent gris, bouclier gris de signes indéchiffrables. Telle est aussi la vie. J'ai tant aimé la compagnie de sa respiration, les plis des vagues à la tombée de l'ombre depuis cette hauteur. J'ai tant aimé ici la paix du soir dans la compagnie des rochers et la beauté veillée dans l'ordre du silence. Nous prononçons le chant nouveau hors de la vieille langue. Le poème est maintenant présent, aussi dur que les pierres, naissant et renaissant toujours d'une alliance de mots. Présent de ta présence, Échille. La justice renaît ainsi dans la nécessité du soir et la joie neuve et froide du matin. Avec l'éclat rouillé de la lumière sur les colonnes d'une loi juste qui résiste, et notre chant de tous ces mots résiste en sa saison de mots. Au-dessus de nos têtes, le corps blanc d'un avion, le trait qu'il inflige au ciel sépare en deux moitiés le monde, et la clarté de l'ombre, et la fragilité du monde. Le cœur s'embrase, et se délecte ou se lamente. Voici le soir, voici l'apaisement du soir, une confiance, une sérénité, enfin ragaillardie, vécus ici dans un été sans fin, face au spectacle de la mer, parmi les ruines blanches. Et les hommes dehors, agglutinés au sol, vers qui nous retournons.